I ni'n troi at Efengyl Luc ar gyfer ein darlleniad y bore yma. We turn to Luke's Gospel. If you uh, follow in the, uh, uh, the bilingual New Testaments, we're on page 183, 183, 183, the seventh chapter of Luke's Gospel, and we read from verse 36 onwards. So from verse 36 onwards of the seventh chapter of Luke's Gospel. Gwahoddodd un o'r Phariseaid Iesu i bryd o fwyd gydag ef. Aeth ef i dŷ'r Pharisead a chymryd ei le wrth y bwrdd. A dyma wraig o'r dref oedd yn bechadures yn dod i wybod ei fod wrth bryd bwyd yn nhŷ'r Phariseaid. Daeth â ffiol alabaster o enaint. A sefyll y tu ôl iddo wrth ei draed gan wylo. Yna dechreuodd wlychu ei draed a'i dagrau, a'i sychu â gwallt ei phen. Ac yr oedd yn cusanu ei draed ac yn ei huro ar enaint. Pan welodd hyn, dywedodd y Pharisead oedd wedi ei wahodd wrtho'i hun, Pe bai hwn yn broffwyd, byddai'n gwybod pwy yw'r wraig sy'n cyffwrdd ag ef, a sut un yw hi. Pechadures yw hi. Atebodd Iesu ef, Simon, y mae gennyf rywbeth i'w ddweud wrthyt. Meddai yntau, Dywed, athro. Yr oedd gan fenthyciwr arian ddau ddyledwr, meddai Iesu. 500 o ddarnau arian oedd ddyled un a hanner cant oedd ar y llall. Gan nad oeddent yn gallu talu nôl, diddymodd y benthyciwr ei dyled i'r ddau. P'run ohonynt gan hynny fydd yn ei garu fwyaf? Atebodd Simon, Fe dybiwn i mai'r un a diddymodd y ddyled fwyaf iddo. Bernaist yn gywir, meddai ef wrtho. A chan droi at y wraig, meddai wrth Simon, A welid i'r wraig hon? Deuthum i mewn i'th dŷ, ac ni roddaist ddŵr i mi at fy nhraed, ond hon, gwlychodd hi fy nhraed a'i dagrau, a'i sychu a'i gwallt. Ni roddaist gusan i mi, ond nid yw hon wedi peidio â chusanu fy nhraed byth er pan ddaethum i mewn. Nid iraist fy mhen ag olew, ond irodd hon fy nhraed ag enaint. Am hynny, rwy'n dweud wrthyt, mae ei phechodau er cynifer ydynt wedi eu maddau, oherwydd y mae ei chariad yn fawr. Os mai ychydig a faddeuwyd i rywun, ychydig yw ei gariad. Ac wrth y wraig, meddai, y mae dy bechodau wedi eu maddau. Yna dechreuodd y gwesteion eraill ddweud wrthynt eu hunain, Pwy yw hwn sydd hyd yn oed yn maddau pechodau? Ac meddai ef wrth y wraig, Y mae dy ffydd wedi dy achub di, dos mewn tangnefedd. Wel, ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe ganwn gyda'n gilydd unwaith eto, uh, rhif 592, 592, geiriau hyfryd Roger, Roger Edwards yr Wyddgrug. Ysbryd glân, golomen nef, gwrando'n rasol ar ein llef, aethom yn wywedig iawn, disgyn yn dy ddwyfol ddawn. Ysbryd glân, golomen nef, cod ni ar dadau'n gref, Nes yr awn ni uwch na'r byd mewn sancteiddiol nefol fryd. 592. Felly, cyfle nawr i ni fel arfer i droi at yr Arglwydd mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddïwn. Arglwydd ein Iôr ni mor ardderchog yw dy enw di ar yr holl ddaear. Dyna eiriau y salmydd gynt ac eiliwn ninnau hefyd y bore yma, ei eiriau heddiw. I ni'n dy gydnabod di fel, fel awdur ein bywyd, rhoddwr pob dawn, ac, ac yno ti y mae ein gobaith ni a'n cynhaliaeth bob awr. I ni'n plygu ger dy fron unwaith yn rhagor fel hyn mewn gweddi y bore yma gyda ffydd a chred syml, a phan sylweddolwn dy, dy fawredd di a thogoniant di, i ni'n gorfod cyfadde mewn cywilydd ein, ein anhelyngdod ni, a'n diffyg cariad, a'n diffyg ffyddlondeb ni tuag ata ti a thuag at eraill hefyd. Lord God, we, we pray this morning that, that Christ's love and, and influence may, may warm our hearts and lives as we, we come now before you in worship. His love and influence take, taking the place of our selfishness and, and our greed and our pride. Take all, all of the thoughts of self away now and change them into words and thoughts and deeds, thinking of others and the needs of others. I ni'n diolch i ti, diolch i ti am gyfle arbennig yma sydd gennym i, i ddod ynghyd fel hyn yn dy enw di. I ni'n meddwl am gymdeithas y saint, am, am ordainhadau dy di, byddwn yn dathlu'r cymun heno ar ôl yr oedfa'r hwyrol. A mae dylanwad yr, yr eglwys yn drwm arnom ni gyd. Ond par i ni sylweddoli uwch law popeth, mae, mae Crist yw pen yr eglwys. Ac fel ym mhob oedfa, i ni'n diolch i ti am, am dy rodd bennaf tuag atom ni, a hynny ym mherson dy fab Iesu. As we think now of the, of the long tradition that we are part of, the, the inheritance and legacy left to us through the work and the labours of others. Help us now to be, to be more worthy of their sacrifices for us, and in so doing, realizing anew our, our duty and our service, and realizing anew the greatest sacrifice of all in, in Jesus himself. A gweddïwn nawr ar i oleuni Crist i lewyrchu yng nghanol holl dywyllwch ein bywydau ni a holl dywyllwch ein byd ni. Fel y gallom ni hefyd i adlewyrchu ei gariad e a neges yr efengyl yn, yn ein byw bob dydd ni. Ac wrth i ni glywed am, am gymaint o bethau sydd yn groes i'th fwriad a ewyllys di fel petai. Helpa ni nawr trwy gyfrwng yr oedfa yma i fod yn gyfryngau, gyfryngau yn dy law di i ledaenu neges fawr dy efengyl. We think especially as in each service for those in need. We remember now many members of, of our own congregation here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain. People who are, are experiencing difficult and, and challenging times at present. And then we think of others around the world that we know nothing of personally. People who find themselves in, in seemingly hopeless situations every day. But we also thank you for the, for the joyous occasions of life, and we thank you for the, the beauty and the joy of the service held here yesterday. I ni meddwl am briodas Wil a Glesni ac yn gweddio am dy fendith di ar ei, ar ei huniad nhw, a gofyn ar i ti lewyrchu yn eu calonau nhw ac yn eu bywydau nhw wrth i nhw nawr i fentro mlaen mewn bywyd gyda'i gilydd. Felly wrth gyflwyno ein, ein gweddïau cyhoeddus i'th sylw di nawr, fe gyflwynwn ein hunain hefyd a deisyfiadau cudd ein calonau ni. Bydd gyda ni nawr wrth i ni osod ein law fach eiddil ni yn dy law fawr dragwyddol di. Bydd gyda ni i'n harwain ni ac i'n cyfarwyddo ni ym mhob peth. Ac i ni'n gofyn y cyfan oll yn awr, gyda maddeuant ein hamal, aml troseddaeth erbyn di ac yn erbyn ein gilydd, a mae'n bod yn dod yn y difar yn enw Iesu ei hun. Amen. Bore da a chroeso i chi gyd i'r oedfa. A very warm welcome to everyone to this morning's service. Our minister, the Reverend Rob Nichols, is taking the service today. I'd like to thank him for all he does for us as a church, and we look forward to hearing his message. Thank you also to Mike Phillips, who is playing the organ today. The discussion group will meet at 4.30 in the Capel Bach. This evening's service, which is a communion service, will be at 6 o'clock, and this service will also be taken by Rob. On Wednesday, the midweek service will be held here at midday. Next Sunday, the morning service at 11 o'clock will be taken by our previous minister, the Reverend Peter Derry Richards. The evening service will be taken by one of our members, Tudor Owen. There will be no discussion group next Sunday. I have been asked to announce that we will be, we will be holding our annual church meeting of Cwrdd Eglwys here on Sunday, the 3rd of October, after the morning service. So please make a note of that. Also, a reminder of an event organised by Merched y Wawr for Welsh learners. This will take place in the London Welsh Centre, Gray's Inn Road, next Saturday, the 25th of September at 5 o'clock, and more details are available in the lobby. And now we will take the collection. Diolch yn fawr. Wel, os allai ategu, dim ond i, i ddweud beth dwi'n gweud bob amser pan mae pregethwyr gwadd yn dod atom ni. Please make a special effort to be here next week. I'm sure you don't need to make a special effort to come and listen to Peter. I'm sure you'll all look forward to seeing and hearing Peter next Sunday morning and Tudor in the evening. So make an effort, please, to be here to support the visiting ministers. Felly, gyda'r ychydig yna o ategiad, fe unwn ni gyda'n gilydd i ganu ein hemyn nesaf, sef 846, 846, 846. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau, tyrd yn glau a llwyr iachâ ei ddoluriau. Cod y bobloedd ar eu traed i'th wasnaethu, ti a'i prynais drwy dy waed, dirion Iesu, 846. Yn Gilead, yno mae beraidd win, dwyfol gariad. Yno mae'r ffisigwr mawr, deuwch ato, a chyd genwch neu'r llawr, diolch iddo. Honno mae'r ffisigwr mawr, deuwch ato, a chyd genwch deulu'r llawr, diolch iddo. Felly, hanes y wraig bechadurus yn iro traed Iesu gydag ennaint alabaster. We heard in the reading at the beginning of the service about the woman who anointed Jesus' feet with the alabaster ointment. But I don't intend to talk so much about that incident this morning, but rather the parable which followed. Y ddau ddyledwr, y ddau ddyledwr a'r benthyciwr arian, the two debtors and the money lender. They'll be the main consideration of our discourse today. Nawr, roedd y ddau ddyledwr, on nhw'n wahanol i'w gilydd ac eto i gyd, o'n nhw'n debyg iawn i'w gilydd hefyd. They were, as we say sometimes, they were exactly the same but different. Yeah? My mother would always say that, "Oh, it's exactly the same but different." And they were the same but different as well. They differed considerably, of course, in the amount in which they owed, didn't they? One owed 500 denarii, as it says in the English translation, or darnau arian in the Welsh, and the other only 50. Ac er bod yna wahaniaeth hefyd yn bodoli o fewn difrifoldeb drygioni, oes, a phechadurusrwydd mewn gwirionedd. Yn y bôn, pechu yw pechu. I remember discussing, I've mentioned this before, I remember discussing once in a Sunday school class, what's the difference between a big sin and a small sin? Well, after some heated debate and exchanges, we had to come to the conclusion that really a sin is a sin. Now, the consequences of some sins are very much more, aren't they? The effect on others are very much more, but it doesn't change the basic wrongdoing at the outset. Ond er bod maint eu dyled nhw yn amrywio, dwi'n credu roedd mwy yn gyffredin rhwng y ddau ohonyn nhw. Roedd y ddau ohonyn nhw yn ddyledwyr, on'd nhw? They were both in debt. Roedd y ddau ohonyn nhw yn methu â thalu. They both couldn't pay. Ond diolch i Dduw yn ei drugaredd, roedd y ddau ohonyn nhw wedi derbyn maddeuant, do fe? They both received forgiveness and they both had their debts cancelled out. Only two points for you this morning. I usually have my three, but only two. A gadewch i ni ddechrau y bore yma drwy edrych ar eu dyled nhw. Let's begin by considering their condition, as it were. They were bankrupt. They were both debtors. Nawr, doedd dim amheuaeth o gwbl eu bod nhw mewn dyled, nag oedd? And may I say at the outset like this that there's obviously no shame at all in being bankrupt. Some people find themselves through no deliberate fault of their own in financial problems, but these two people, they owed money to another person. That's the thing. They owed money to another person, and that was the situation they found themselves in. If they could have argued their position and disputed perhaps the creditor's claim, I'm sure they would have done so. If they could have pleaded that they'd already paid, they would only be too happy to have said so. But there was no question about it, no question whatsoever. Their debt couldn't be denied. A roedd ffaith arall yn glir hefyd, doedd dim byd ganddyn nhw i dalu. Nag oedd? They had nothing to pay with. That was also very, very clear to both of them. They were brought literally to their knees in debt. And the moneylender, of course, was pressing them for payment. Their accounts had to be settled. The time for payment had come, and they were without a penny to pay. What a wretched condition to be in. And as I say, some find themselves in similar positions in a worldly sense in the world today, and no fault of their own. A chi'mod ar nodyn lawer yn ysgafnach, wy'n cofio pan o'n i'n grwt, o'n i arfer mynd i'r siop yn Penclawdd, yr Emporium, na chi posh, on'd efe, na beth o'n i'n galw siop Defi Rhys yn Penclawdd, yr Emporium. Ac o'n i'n gwybod oedd y cownt 'da mam-gu yn y siop, oedd llyfrau tu ôl y til, chi'mod, oedd llyfrau. A bydden ni'n prynu loshins a dod nhw, "Dodwch nhw ar cownt Dylsi," yn gweud, ar mam-gu. Yna sioc oedd hi'n gael pan oedd hi'n dod i dalu'r account ar ddiwedd yr wythnos neu'r mis. Oedd arian ychwanegol arno, o'n i wedi cael row am bido gofyn, on'd fe? Bido gofyn i roi nhw ar account, yes. But that is a little aside. We're all by nature and by our actions debtors in one way or another. Do you know, if we believe that we are God's creation, the children of God, we're indebted to Him from the very first, from our birth. We owe Him the debt of obedience and worship and service. Chymod, un o'r salmau cynta dwi'n cofio ddysgu ar yng nghof i ar gyfer cwrdd cwarter a gymanfa ac yn y blaen, oedd y 100fed salm yn efe "Cenwch yn llafar i'r Arglwydd yr holl ddaear." Yeah? A chi'n cofio'r adnod hwnnw sy'n sôn fel hyn, "Gwybyddwch, mai yr Arglwydd sydd Dduw, efe a'n gwnaeth ni, ac nid ni ein hunain, a'i bobl ef ydym, a defaid ei borfa." Wy'n gweld chi nawr, allwch chi adrodd y salm gyda fi. Yeah? We tend to forget that so often. We haven't made ourselves. We are the sheep of his pasture. You know, whether you believe in creationism or not, we haven't placed ourselves on this earth. And this is the point as far as our debt is concerned. We have not done his will. We've left undone the things which we should have done. We've done the things which we shouldn't have done. We're in his debt. We're all debtors. And more to the point, of course, we are unable to make amends for this debt ourselves. We can't excuse or forgive ourselves. A chimod, if we consider for a minute certain traits which all worldly bankrupt and spiritually bankrupt people tend to show. Tueddiad yn gyntaf i anghofio am eu cyflwr ysbrydol nhw. A tendency to try and forget, or should I say conveniently forget, about their spiritual bankruptcy. Chimod, mae rai yn mynd trwy fywyd cyfan, heb feddwl unwaith, heb sôn am ddwywaith, am eu heneidiau tragwyddol, a beth sy'n mynd i ddigwydd. Meddwl am eu cyflwr ysbrydol nhw, a'i berthynas nhw â Duw ei hun. Just as a bankrupt person in life will, they'll shut their eyes to the unwelcome truth often, won't they? Like the proverbial ostrich burying his head in the sand, thinking that he can avoid danger because he can't see it. Yeah? Ond dyw'r perygl heb fynd i ffwrdd. The unseen danger is just as real as if it was staring us in the face. And another temptation or danger to a person in this kind of bankrupt condition is to put on as good a show as possible. Yeah, we come across that. Trial dangos bod popeth yn iawn. Popeth yn iawn i bawb a phobun yn allanol. Do you know, a person very near to bankruptcy, both worldly and spiritually, will often try and give the impression that everything's fine. Everything's rosy in the garden. Everything's fine and dandy. Driving a posh car, living in a big house, dining out and throwing parties and buying expensive and fashionable clothes. Ie, yeah, maen nhw'n ceisio roi'r impresiwn, ond nhw, bod popeth yn iawn, cyn hired a phosib, nes bod e'n dod. Of course, the only person you deceive really is yourself. A chyn symud ymlaen, temtasiwn arall sy'n dueddol o ddod i gwrdd â dyledwyr ysbrydol a bydol fel ei gilydd, yw i wneud addewidion. I wneud addewidion am yr hyn maen nhw'n mynd i wneud neu maen nhw'n mynd i newid. People in debt are usually and generally people full of promises. Yeah. Oh, they'll pay next week for certain. But when next week comes, they actually meant the week after that. Yeah. Yes, more time, more time, just give me a little more time. Taswn i dim ond wedi cael mwy o amser i ystyried cwestiynau mawr bywyd, cwestiynau dyrys bywyd. Dyna yw hi lawer ohonom ni, mae'r ofan. But another thing is, don't try and pay the debt either, because you can't. You're unable to do so yourself. That's the thing. Take another course. I'd say the only course. The only course possible is to plead poverty and plead bankruptcy before the throne of God himself. A debtor to mercy alone. Chi'n cofio'r emyn? A debtor to mercy alone, of covenant mercy I sing. Ac yna'n ail, ar ôl eu dyled nhw, daeth y diddymu. After their debt came the free cancellation. Thank goodness. The free cancellation, that's my second point. Diddymodd y benthyciwr y ddyled i'r ddau. He cancelled the debt of both of them. Now, what a blessing. What a blessing they both received. And that, of course, because they faced up to the matter. They faced up to their problem. Roedd y ddyled wedi thalu yn gyfan. The debt was paid in full. Do you know, the money lender didn't say, I tell you what, I'll take away 50% of your debt, half your debt away, if you can only find the remainder yourself. Well, that would have been very generous, yes, very generous in itself, but no, the whole debt was paid. Ac wrth gwrs, oedd dim pwynt hyd yn oed iddo fe dynnu 90 y cant i ffwrdd, achos oedd dim byd yn nhw dalu, ond nhw methu talu. Do you know, I can only speak from personal experience to you this morning. Speak from personal experience that I am persuaded by all I read in this book and this New Testament and the gospel of Jesus Christ, all that I feel in my bones and I believe in, that when Jesus died on that cross, we'll be celebrating communion this evening. When Jesus died on that cross, he made full and effective pardon for all my sins and all those people who put their faith in him. Does dim heb dalu, meddai Williams yn un o'i emynau. Un o emynau mawr Williams Pantycelyn, dyw e ddim yn caneuon ffydd. Does dim heb dalu, roddwyd iawn, nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i mi. You know, the only person who can forgive a debt, of course, is that person to whom the debt is due. What good would it be of me now forgiving you for the harm you might have done to someone else? Yeah? What value is my forgiveness? That's of no use whatsoever. A chyn terfynu, dim ond i ddweud bod angen y ddau yr un mor fawr a'i gilydd, cofiwch. He forgave them both because both of their needs were as great as each other. The person who owed £50 or 50 pieces of silver was in just as desperate a need as the person who owed 500, because neither of them had anything to pay. And you know, my great joy this morning and every morning is to preach that eternal gospel of forgiveness and reconciliation, of freedom and of cancelled debts, and that in the name and through the person of Jesus Christ, our Lord. Er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn gyda'n gilydd i ddiweddu ein hoedfa foreol. 368, 368. Un a gefais i mi'n gyfaill, pwy fel efe, emyn addas nawr i orffen. Hwn a gâr yn fwy nag eraill, pwy fel efe. Cyfnewidiol ydyw dynion, a siomedig yw cyfeillion. Ie, mae hwn yn drist ar brydiau, ond siomedig yw cyfeillion. Hwn a bery byth yn ffyddlon, pwy fel efe. 368. Un a gefais i mi'n gyfaill, pwy fel efe? Hwn a gâr yn fwy nag eraill, pwy fel efe? Cyfnewidiol ydyw dynion, a siomedig yw. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Ia, dy gamweddau a ddelea, pwy fel efe, dy elynion oll fe'i meidda, pwy fel efe. Cai bob bendith i ti'n feddiant, hedd a chariad a ddilynant. Crist a'th arwain i ogoniant, pwy fel efe. Ac yn awr bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni bob yr un ohonom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.